Zaj movie no muaj lub ntsiab lus hais tias Nuj Nplhaib Yuag. Zaj movie no kuv ua los rau peb cov nyiam nyiam ua Nuj Nplhaib thiab peb nyiam nyiam ua movie saib ua si xwb. Yog thaum koj saib lawm yuav muaj tej qhov uas txaus luag thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab, ua tsaug ntau. Yog koj muaj siab ntshav ntxawm tiag, koj kav tsij tuaj puag tim lub qab tsuas daj tid tuaj ntsib peb yawg hlob tid. Nuj Nplhaib kuj tau tuaj txog ntawm no, nws kuj tau sim rab hneev saib puas muaj ceem lawm, tseem muaj ceem kawg nkaus li qub thiab. Nws thiaj li rau siab ntso taug txoj hau kev mus tom ntej mus nrhiav Ntxawm. Thaum no nws ncaj qha puag tim lub hav zoov uas lub qab tsuas daj uas tus tsov hais rau Nuj Nplhaib ntawd lawm. Hnub no Nuj Nplhaib thiaj li tuaj txog ntawm no, Nuj Nplhaib thiaj li nkag kiag rau hauv lub hav zoov no, thiab Nuj Nplhaib thiaj xam xam hais tias puas yog txoj kev no puas yog txoj kev uas Ntxawm los. Tiam sis Nuj Nplhaib kuj ntsia ntsia tod ntsia ntsia pem thiab kuj zoo li hnov ntxhiab tsawv. Nws thiaj li xam xam, nws thiaj li xauj ua cas zoo li los los nws thiaj li hnia ua cas tsis tsw ntxhiab tsov lawm ntag. Nws thiaj li tias tsam no tej zaum tsov coj Ntxawm mus ntawm txoj kev no mus tod lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau maj nroos txoj hau kev ua ntej, nws thiaj tau mus txog ntua ntawm ib thaj tsawb ib hav tsawb, nws thiaj tau maj mam nyas nyas ua cas rov yam twg nrov los tsis yog, nws thiaj li tau xam xam. Tej zaum kuj yog muaj dab muaj tsov nyob ze lawm, nws thiaj tias lam muaj tshwm plaws tua kiag ua nws plab twg txua. Ub, nws xaus kiag yog txiv tsov zom zaum pem qab tsuas luag luag pem tuaj ntag na. Thiaj li hais rau Nuj Nplhaib tias koj xav tuag los koj tuaj no thiab. Nuj Nplhaib thiaj ua los ib lub txuj ci tua tib teg tus tsov, tiam sis tus tsov tua ib teg tawg zoo phooj, rov tua ib teg Nuj Nplhaib ncaws kiag tawg no phooj thiab, tus tsov rau ib teg Nuj Nplhaib zam kiag tawg phooj thiab. Nuj Nplhaib thiaj li ua rov qab tua ib teg tus tsov nws hnoos ub eb thiab tus tsov kuj ntshai kawg lawm thiab. Tus tsov kuj hle kiag lub mom thiab tus tsov kuj tau dhia qhov no khiav lawm thiab. Tus tsov cuj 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 yau dua Nuj Nplhaib thiab. Tus tsov thiaj li khiav sim saib qab khiav ntawm no puag pem tag pem tsuas puag pem lawm, thiaj li los txog ntawm no thiaj li los hnoos hnoos thiab thiaj los nyob ntawm no hais tias cas Nuj Nplhaib yuav hais ua luaj thiab, nws tuaj txog tej no los nws hais kawg lawm. Li tus tsov thiaj li tau ntshai Nuj Nplhaib thiab thiaj li tau sawv khiav mus lawm.